Peb kwv txiag lawm, peb pawg txiv tsev, peb npaj txiv tsev na yom. Peb kwv na, peb lug qhov fab fab tom ntsos lug na. Coob kawg nkaus, ib pab ua ntej tag, tshuav pab no pab nruab nrab. Tuaj kwv peb dlaim, muaj zug them. Koj hais li, txaus kwv them yawg, muaj zug them koj. Txug no ces ib nrab caij tsheb tuaj no muab tsheb thauj na, ho ib nrab tes tsis caij tsheb tuaj es nyob kwv mus txug tsev. Tab tom lug, lug coob heev, tus ob dlaim tus ob dlaim txias peb tshim na, ntev kawg. Luag ntxwg yog coob kawg. Coob kawg na. Muaj 50 ntau tus na yom. Coob kawg nkaus, lug tsis paub tas. Luag ntxhi xwb. Muaj cov txiag ces yog muaj 90 ntau dlaim na, tab sis mas twb tsis txaus kwv, muaj qee tus los ib dlaim xwb na. Coob kawg, lug tsis paub tas lawm. Lawm tag ib nrab, ib nrab mas tab tom lug nplaum quas ntais. Hnub no yog peb pawg txiv tsev txuj kev sib pab koom tes na, mus nrhiav nyiaj rua peb pawg ntseeg yog cov txiv tsev. Tas koj xauj ob teg tes twg tshuav ntau zog. Coob kawg nkaus, lug tsis paub tas. Coob kawg. Nrab mas tshuav tsheb thauj lawm tag na. Peb cov txiv tsev mus kwv ntoo lug txug no peb los saum na. Lom zem kawg peb mas. Xyoo tshiab no peb koom tes mus kwv ntoo rua peb pawg txiv tsev na yom. Peb cov txiv tsev ua neej nyob txuj twg los yog tas suav dlawg muaj txoj kev sib nkag siab, sib hlub sib pab sib txhawb, thaj siab kaum ntsws. Ua li no no peb yuav tsis txhawj hab muaj dab tsi los peb yuav sib pab pem hlo. Ib tug ua tsis tau peb tug ua tau, ib leeg ua tsis tau los peb leeg ua tau nawb. Peb txuj kev sib hlub yuav